Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Simeon Boyce ndi mzangayu Tauson Kamalata. Tiyambe ndi mitu yake. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati bungwe la International Monetary Fund lithandiza boma la Malawi pa ntchito zina zachuma. Anthu a boma la Balaka atakudikira mwachidwi kumalizitsa kwa ntchito yomanga msewu wa Mangochi turn off. Ndipo timu ya Blue Eagles yatolera mapointi onse atatu m'masewero ake oyamba mu ligi ya FDH Premiership itagonjetsa Ekaya. Tsopanonazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati bungwe la zachuma la International Monetary Fund IMF lithandiza boma la Malawi pa ntchito zina zachuma pofuna kuchepetsa mavuto a zachuma omwe ali mdziko muno. Mwanamveka anena izi polankhula pa zaulendo wa mdziko la America komwe anachita msonkhano ndi akuluakulu a mabungwe a IMF komanso banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank. Tikuwatsirani nkhani mu nkhanizi. Anthu a boma la Balaka atakudikira mwachidwi kumalizitsa kwa ntchito yokonza msewu wa Mangochi turn off mpaka Msipe omwe akuti kwa nthawi yayitali panalibe chidwi chofuna kukonza kapenanso kukulitsa. Emmanuel Twala akutipatsira zambiri mu ripoti ili. Pamene munthu ukugwiritsa ntchito msewu omwe ukulumikiza Mangochi turn off ndi Msipe ukumatha kuona ndi kumva kuti ntchito yokhuzanso msewuwu ili pakalikiliki omwenso ili mu njira ija ya Nakara Road Corridor. Msewu omwe ndi utalika makilomita okwana 55 umayamba pa msewu wa M1 pa Msipe pakana pa Chingeni, kenaka umalowa mu msewu wa M3 kuchokera pa Chingeni pakana pa Mangochi turn off. Malo amene anandipatsa chidwi kwambiri ndi awa omwe ali pa msika wa Chiyenda usiku ndi anafumu yaikulu Msamala boma la Balaka pamene pamayikidwa mlatho omwe umatchedwa kuti culvert. Malowa malingana ndi anthu akuno amavutitsa kwambiri makamaka pa nyengo ya dzinja kamba ka madzi a mvula ndipo kuyikidwa kwa mlathowu kuthandiza kwambiri kuchepetsa mavuto amenewo. A Ernest Chanache ndi ogwira ntchito kampani yomwe ikumanga msewuyu ya Jiang Construction Engineering ndipo akuti kugwiritsa ntchito makina ndi zipangizo zamphamvu ngati zimenezi zikusonyeza kuti ntchito yonseyi ikugwiridwa mwaukadaulo kwambiri. Kuti ukusiyana kulipa kunena kuti mbuyo muzinali ngati zopepuka pang'ono timayika topepuka timakapa sono masiku ano zikuyikidwa zolimba fukwa ndi 2 meters komanso ndi olemera kumathamangira mfuni na 300 kuti kgs zimezi zonena kuti anthu sanganyamule pamanja chifukwa tikugwiritsa ntchito machini. Mai Basikadi amene amakhala mmodzi mwa nsayiwa mdera lomweli akuti ndi wokondwa kuti msewu amene wapha anthu ambiri kamba kakuchepa komanso kuwonongeka kwambiri boma layika chidwi chowukonzanso komanso kuwukulitsa. Msewu poyamba unali waung'ono kwambiri komanso unali ndi madzenje kukumbika kwambiri ndeti yake ndi minibus kuti lisani makulana ndipo magalimoto amachita ngozi pafupi olo munthu wa panjinga simango pati munthu wakankhidwa munthu wafa wakankhidwa foti munthu waiti ayende panjinga msewu unachepa kwambiri ndiye kubwera kwanu tikuona kuti msewu ndimene awuyezera wakula kwambiri ukhala kuti anthu anjinga azidusa magalimoto awiri atakudusana opanda chifukwa chilonse. Pofuna kukhonzanso misewu ina ya mdziko muno yomwe yaonongeka kwambiri boma la Malawi lapereka ndalama zokwana 39 billion kwacha ku makampani okwana 88 kuti agwiritse ntchito kukhonza ndi kumanganso misewu ngati imeneyo. Malo mankhani ndine Emmanuel Twala.
Tsopano tikubwereranso ku nkhani yathu yaikulu imene tikuti nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati bungwe la zachuma la International Monetary Fund IMF lithandiza boma la Malawi pa ntchito zina zachuma pofuna kuchepetsa mavuto a zachuma omwe ali mdziko muno. Mwanamveka anena izi polankhula pa za ulendo wa mdziko la America komwe anakachita msonkhano ndi akuluakulu a mabungwe a IMF ndi banki yaikulu pa dziko lonse. Babla Mwandira ali ndi zambiri mu ripoti. Dziko la Malawi lakhala likukumana ndi mavuto osiyanasiyana a zachuma. Koma polankhula ndi MBC, nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati mabungwe a International Monetary Fund IMF ndi banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank athandiza dziko la Malawi ndi ndondomeko ya zachuma zosiyanasiyana. Tilongeza kuti choyamba afuna kuti alembe kalata yomwe tikuyitchula kuti assessment letter. Assessment letter iyi afuna awauze ma partners athu, development partners athu amene amathandiza Malawi, awauze kuti boma lathu linapeza mavuto osiyanasiyana, koma boma la Professor Tabita Mutharika likuyesesa kuti mavuto athe. Koma ngakhale kuti palibe program IMF ECF palibe program, afuna wapemphe ma donors kuti ayambe kutithandiza mwasangasanga kumbali ya budget support. Iwowa akhala akubwera wiki yoyambirira ya May kuti tikambirane kuti atithandiza bwanji ngatiso IMF. Tikukhulupirira kuti akangobwera May munomo, tikukhulupirira kuti zokambirana zathu zokhuza program ya IMF zikhala zikuyenda bwino kuti posera pompano tikhale ndi program ya IMF. IMF program ndiofunikira pa zifukwa zingapo. Wani umandira ndalama kuchokera ku IMF, komanso zimathandiza kuti maiko ena kapena mabungwe ngati World Bank kapena EU, Norway, ni maboma ena ngati China, India atiluseso ndalama watithandize. Ndiye tifuna IMF program yo mwasangasanga, komanso program ikha yokomera Malawi tiyesesa kuti zomwe tingakambira ndi IMF zikhale zokomera Malawi. Chachiwiri tinakumanaso ndi World Bank. Iwonso chimozimozi ngati World Bank ndosangala kwambiri ndi mene Professor Tabita Mutharika akuyendesera dziko lathu chifukwa aonaso kuti zambiri zikusintha. Nkhani ya ngongoli za zomwe boma limangongola zikusika pansi, zikusika. Komanso nkhani ya revenue so ikukwera, komanso chongolanja chikusika, komanso timati inflation kukwera kwa zinthu kwamba kusika pang'ono. Chimene chingati pangise mwina jenkha pang'ono nkhani imene ikuchitika ku Iran chifukwa nkhani ya mafuta. Koma kupanda nkhani imeneyo ndikuti kanena kuti ayi kusogolo kuno yonse zenda bwino. So iwo akabwera tifuna kuti atipaseso ya chithandizo ngati World Bank. Iwo World Bank afuna kutipasa maprogramu angapo. Ndunayi yatiposa chedwapa akuluakulu a bungwe la IMF akhala akufika mdziko muno kumayambiriro a mwezi wa Meyi kudzaunika mmene dziko lino likuchitira pa mfundo zake zachuma. Funa nipezepo mpata wasimiza sa Malawi kuti ali ndi president wa masomphenya, ali ndi president amene kuziwa mavuto a Malawi, komanso akuta kuziwa kuti zikuti tulende bwino chofunika ndi chani. Ndikunena izi chifukwa choti mavuto amene tikumanawo pano sikutayamba pano. Mavuto ambiri abwera chifukwa cha boma limene lachoka. Limene timachoka ife mboma 2020, imene Professor Tabita Mutharika president wathu amachoka boma pa 2020, zonse zinali zikuyenda bwino. Ma interest rates anali osika, inflation inali osika, chongolazanja chinali chosika, komanso even ndalama zakunja tinali nazo. Ndiye mavuto tili nawowa tachita kuapeza. Koma ife tiyesesa kuti mavuto amene watani tiwakonze. President aso ananena kuti sikuti kukhala kwa pafupi yayi matiyesesa mavuto amene tiwakonza, koma sikuti tingangowakonza kwa 6 months chifukwa boma lathu mwina pafupi mwezi uno mwina ndi wa 7. Amalawi ayembekeze kuti
tiyesesa ngati boma komanso ngati nduna zonse za pasi pa Profesa Tabitha Mutharika tionesa kuti mavuto amene athe andi athadi pandikhulupirira kuti pamene nkhondo ya ku Iran ngangoti yatha ndikuza ngati wasimiza mana kuti osezenda bwinobwino so ningwalimbikisa Malawi kuti indeda ndikuziwa kuti akumana ndizokhoma koma aziwe kuti boma lawo ndikutha kuona komanso liyesesa kuti mavuto amene athe. Pakadali pano amwanamvekha atsimikizira Amalawi kuti boma la Profesa Arthur Peter Mutharika likuchita chotheka kuchepetsa zotsamwitsa zomwe zilipo pa ntchito yobwezeretsa chuma mchimake. Barbara Mwandira, MBC Blantyre. Nduna ya zaumoyo ndi ukhondo a Madalitso Waloyi ayamikira alimbikitsa amayi komanso atsikana mdziko muno kukhala ndi masomphenya komanso kuyika chidwi pa ntchito zamalonda ndi kudziyimira okha pa chuma. Iwo ayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa zamalonda wa amayi wa chaka chino omwe anakonza ndi a bungwe la Diaries of Young Ladies and Women. Mphatso Mataya walemba ripoti ili koma akuwerenga ndi Austin Fukula. Ndunayi inatsindika kufunika koyika chidwi pa ntchito zothandiza kutukula miyoyo poti izi ndi nsanamira zazikulu zofunika potukula miyoyo ya amayi komanso atsikana. Awaloyi ati msonkhanowu ukugwirizana ndi cholinga cha boma chofuna kulimbikitsa amayi. Lero tachita mwayi kuti tikukumana ndi achinyamata osiyanasiyana maka ambiri ndi azimayi achichepere omwe pa stage ya moyo wawo akuyang'ana kuti kodi angatani ndi moyo wawo kugwira ntchito kupanga business ndipo ndalankhulana nawo achinyamata amenewa kunena kuti ndi zinthu zofunika kukhala ndi masomphenya a moyo wako pa nthawi yomwe ukupanga zinthu moyo umafunika kupangira plani. Ndakuyankhulana nawo zokuzana ndi kuti kodi munthu ngati wachichepere ungapange bwanji mastepe a moyo kuti ukafikire chomwe ukufuna mmoyo mwako. Ine ndi mmodzi mwa aphunzitsi omwe pena ndi pena ndimakonda kucheza ndi achinyamata ndi achitsikana kukamba nawo zokuzana ndi moyo wawo. Ndelero ndinachita mwayi umenewo kuti ndilankhulane ndi anzangawa zokuzana moyo wawo. Ndizofunikira kwambiri chifukwa moyo wa masiku ano for you kuti uzakhale munthu wazika yokhazikika yoziyimira pa yokha, atsikana oti azakhale oziyimira pa okha ozidalira komanso oti dziko lathu lizathe kudalira monga mene president athu akumapangira kupanga empower achinyamata zikugwirizana zili in the same line kunena zokuti anthuwa aziwe kuti kusogoloko kuli masomphenya, dziko likuwadalira, mafamily zawo akuwadalira, community ikuwadalira. Ndi zinthu zofunikira kwambiri kuti aziyang'aniridwa komanso kuthandizidwa moyo wawo kuti ukhale wa masomphenya. Oyimira bungwe la United Nations kuno ku Malawi Alete Chiwala anavomerezana ndi Awaloyi onena kuti chiwerengero cha amayi mdziko muno ndi chachikulu kuyerekeza ndi abambo ndipo ngati dziko litakweza miyoyo ya amayi chitukuko chitha kupita patsogolo. Atafaswa Mangaka wapa mpando woona bungwe la Diaries of Young Ladies and Women anati khumbo lawo ndikuona amayi ochuluka ali ndi umwini wa malonda osiyanasiyana. Iwo alonjezanso kupereka thandizo la ndalama kwa amayi amene ali ndi upangiri wabwino pa malonda. Msonkhanowu kunafika magulu osiyanasiyana monga bungwe lotolera msonkho la Malawi Revenue Authority, makampani a insurance, amayi amalonda komanso ophunzira kuchokera ku sukulu za ukachenjede zosiyanasiyana. Kumapeto kwa mwambowu ophunzirawo analandira ziphaso chifukwa chakutenga nawo mbali pa msonkhanowo. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tonenso mitu yake. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati bungwe la International Monetary Fund IMF lithandiza boma la Malawi pa ntchito zina za chuma. Anthu amboma la Balaka ati akudikira mwachidwi kumalizitsa kwa ntchito yomanga msewu wa Mangochi 10 off. Ndipo mkhani za masewero timu ya Blue Eagles yatolera mapointi onse atatu m'masewero ake oyamba mu ligi ya FDH Premiership itagonjetsa Ekaya. Notice from Northern Region Water Board.
Northern Region Water Board wishes to inform all its valued customers that effective 24 April 2026, it has begun disconnecting water supply to all customers with outstanding bills for 30 days and beyond. Please pay your outstanding bills to avoid disconnection. Northern Region Water Board also wishes to advise all its customers not to pay their bills to any individual staff member of the Water Board. All payments must be made at the official board's offices, through the bank, or via mobile phone. Water is life. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Nduna ya za mtengatenga a Japi Muhango yalangiza makontrakita omwe apasidwa ntchito yokonza misewu kuti agwire ntchito yabwino yoti ipindulire Amalawi. Iwo anena zimenezi ku Lilongwe pokhazikitsa ntchito yokonza misewu ya mchaka cha 2026 mpaka 2027. Isaac Jali ali ndi ripoti. Makontrakta oposa 30 anasonkhana mu mzinda wa Lilongwe kudzakambirana ndi nduna yona za mtengatenga a Japi Muhango. Polankhula kwa makontrakta lawo, a Japi Muhango anati kungopatula misewu yochepa yokha, misewu yambiri mdziko muno ndi yowonongeka kwambiri kamba kuti yakhala isakukonzedwa. A Japi Muhango ati ichi nchifukwa chake boma laona kuti ndi bwino kuti likonze misewuyo pozindikira kufunika kwa misewu pa ntchito zosamalira anthu ndi zachitukuko cha chuma cha dziko lino. Pamenepa a Japi Muhango anachenjeza makontrakta onse kuti pasapezeke kontrakta ogwira ntchito yosakhala bwino. Atikamba kuti unduna wawo uli ndi mphamvu yolanda kontrakiti. Msomo ngati pali msewu watsala umene anthu omata umayenda bwino ndi msewu choka ku Paliwonde kupita ku Mangochi. Koma yonse msewu mdziko muno yawonongeka. Choncho lero lino takazira ntchito imeneyi, iyi ndi ntchito imodzi imene mukalinga manifesto a chipani cha DPP tili akati kukuza anthu pansi pa utsogoleri wathu Profesa Tapita Mutharika kuti tikatenganso boma tionse msewu tikonzenso. Choncho ntchito imene tikuyamba lero lino ndi ulendo umene tayamba, tikufuna tikamakafika ku Disemba chaka chino msewu ikhale tayikonzakonza kuti anthu aziyenda ku msewu yabwino. Magalimoto asamono ngati ngoyefo choti msewu yakumbika ndinokota ntchito imene lero lino tayiyambisa kuno ku Lilongwe. Choyamba awoneseze kuti ntchito imene akugwira ndi yapamwamba. Choncho akagwira ntchitoyo chaka cha mawa sabwereso pomwepo ndime tikalima tizichokapo. Choncho awonesese kuti ntchito imene akugwira ikhale yapamwamba. Chachiwiri awonesese kuti nthawi imene takugwirizana imene ayitsate. Ndipo ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la Roads Authority a Joel Longwe anati bungwe lawo lionetsetsa kuti makontrakta onse agwire ntchito modzipereka komanso mogwirizana ndi nthawi yomwe amvana. Macontracts ayambira ku Nsanje kukafika mpaka Chitipa, ena Kota, Lilongwe, konseku each and every district kuli maintenance contracts. So pakali pano tizipanga mapoto opashing kubwezeresa zikwangwani zimene zinaonongeka, komanso mwina tizibweraso ndi kupanga timati line marking pikaso mizere imene inafufutika. Ma projects ena ndafupi masiku 150, ena azitenga mpaka na 11 months. Imodzi mwa kampanizo ndi ya Wasi Civil Engineering, ndipo mmodzi mwa akuluakulu kumeneko a Mustafa Hassan anenetsa kuti kampani yawo idzipereka kugwira ntchito yokomera boma ndi anthu a dziko muno. Chilimbikitso chimene chilipo kuchokera ku boma kuti ndalama alinazo tigwire ntchito, ifeyo ntchito iyi tigwira mwansanga kwambiri. Malinga ndi misewu umene yaonongekera, makamaka msewu umene titenga ifeyo wopita kusalimawo ndi msewu wofunika kwambiri kumbali ya chitukuko cha dziko. Pachifukwa chimene chocho ifeyo ntchito iyi tigwira mwansanga kwambiri. Within that 150 days mwina ife tigwira mwina ma 90 or chama 90 85 days kauti ntchito imene iyi tamaliza. Boma la Malawi layika padera 39.6 billion kwacha zogwirira ntchito yokonzanso misewu imene yaonongeka kwambiri madera osiyanasiyana a dziko lino. Pali chiyembekezo choti ntchito zonse zikhala zitatha pofika mu March 2027. Isaac Jali, MBC, Lilongwe.
Chipani cholamula boma cha DPP chalangiza anthu kuti asadere nkhawa komanso akhale ogwirizana pamene mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika akukonza mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Gavana wa chipanichi mchigawo chakumwera a Charles Mchacha ndiye mwanena izi pa mapeto a msonkhano wa chitukuko pa bwalo la Mitole boma la Chikwawa. Chisomo break wafika ndi zambiri mripoti. Msonkhano uwu cholinga chake chinali kufotokozera anthu zina mwa zitukuko zomwe boma linayika mu ndondomeko ya zachuma chaka chino mpaka chaka chamawa zomwe zichitike mboma la Chikwawa. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana pamalowa, Amchacha anati boma limanga msewu wa Chapananga komanso wa Thabwa Fatima ngati njira imodzi yopititsa patsogolo ntchito za mtengatenga ndi malonda. CS imene yatha imene Malawi Congress Party yazunza dziko la Malawi. Msewu wa East Bank ife ya DPP tinazawuyamba unayimikidwa msewu atabwera anachosamo zina china chilichonse cha msewucho anachosa anapita nacho panopa mu budget yathu ya parliament itangomaliza kumeneyi mu budget imene msewu umene waikidwamo msewu kwa Chapananga kunaluka bridge msewu umene ujaso upitirira mu budget waikidwamo andi mwina mutapitapo pa boma pano pa Chikwawa mukaona kuti msewu wayambika zomwe zimene ina malonjeza DPP zayambika kuchitika choncho anthu mitima ikhale pansi chifukwa zinthu zibwerera mchimake Malawi apitirira kuyenda ngati kale. Amchacha analimbikisanso anthu kuti asadere nkhawa ponena kuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika athana ndi mavuto omwe anawapeza mboma monga akusowa kwa mafuta ndi ena. Walimbikisanso anthu kuti akhale mitima pansi. Tinasankha Profesa Arthur Peter Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko la Malawi ndiye khayo amene akudziwa mavuto a Malawi. Mwaona kuti chakudya chasika mtengo, zinthu zamba kuyenda bwino, sukulu ya ulere yayambika, nkhani ya misewu kuno kulowa Shire ndi ifuna kumayambika. Pali zambiri zimene president athu akufuna kusintha dziko la Malawi. Choncho anthu mitima ikhale pansi. Ndipo mmawu wake wachiwiri kwa nduna za maphunziro a Francis Fole analangiza makolo kuti azitumiza ana awo ku sukulu ponena kuti tsopano ndi aulere. Taona kuti maklasi athu pano patsopano ndi odzaza ana akupita ku sukulu chifukwa chani? A president anachosa kuvutika kumene anawo anali nako, kuvutika kumene makolo anali nako kufuna kupeza sukulu za ana. Komanso tikapita masukulu panopa tikaonesa masukulu mwathumu mutakuona kunena kuti ma school management ikumatha kupanga plani zinthu zake bwinobwino ifa ndalama zonse zija akumazilandira pamodzi kusiyana ndi kale pamene akazilandira mosiyana-siyana komanso muzidusa-dusa. Mboma la Chikwawa anthu oposa 20,000 mwa anthu 30,000 omwe analembetsa kuti azaponye chisankho anasankha mtsogoleri wa chipani cha DPP Profesa Arthur Peter Mutharika ndipo akuyembekezera kuti chipanichi chikwaniritsa masomphenya ake achitukuko. Chisomo break, MBC Chikwawa. Munkhani za masewero, timu ya Blue Eagles yatolera mapointi onse atatu masewero ake oyamba mu ligi ya FDH Premiership itagonjetsa Ekhaya ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi pa bwalo la Sivo ku Lilongwe. Masewero enanso matimu a Mafco ndi Mitundu Baptist alepherana pogoletsana chigoli chimodzi iliyonse chimodzimodzinso matimu a Red Lions ndi Craig Sporting. Usiku uno kulinso masewero ena omwe akuchitika pakati pa matimu a Masters ndi Chitipa United pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Ligi inayamba loweruka ndi masewero atatu. Pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati bungwe la International Monetary Fund IMF lithandiza boma la Malawi pa ntchito zina zachuma. Anthu a mboma la Balaka ati akudikira mwachidwi kumalizitsa kwa ntchito yomanga msewu wa Mangochi turn off. Ndipo munkhani za masewero, timu ya Blue Eagles yatolera mapointi onse atatu masewero ake oyamba mu ligi ya FDH Premiership itagonjetsa Ekhaya. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boyce ndi nzangayu Tauson Kamalata. Tukufunirani usiku wabwino.
takulandirani ku nthawi ya zanyengo. Madera ambiri kumwera komanso pakati kunali mitambo, komanso mvula yamawa inagwa mdera ochepa, koma ya mphamvu inagwa mchigawo chakumpoto makamaka Ukalonga.